Keimah cu Pu Hram Kung fa upa cem Pi Thla Sung ka si. Nih lei thil dik kan chimmi le tette kan inn siseh kan vawlei siseh kan i kenmi zong kha a kan lakpiak duh lo. Reverend Cung Nawn nih Khrihfabu sil kha Khrihfabu theih loin a cumh i Atutan ah Khrihfabu Baptist Khrihfabu ti hi zeimaw caan a hung chuak tawn nain tutan piatana ah hin cun Baptist Khrihfabu ti min put zong hi kan duh tuk lem lo. Kan sia. Tutan ka rak phaknak hi Lungler khua si. Lungler khua ah tutan ah buaibainak a linsa taktakmi thil kongah media lei kam in biachimnak le media lei he ton biaruahnak kan van nei lai. Le tutan ah buaibainak he pawngkam khuami hna le TABC ramchungmi cheukhat nih khan cun nan van theih pah ṭheo lai. Le tutan ah hin zei sat hi dah biafiang a si, zeitindah innhmun kong a si timi kong pawl he hika hin inn neitu Pu Hram Kung he biaruahnak kan van nei hmasa lai. Le anih hi tar upa si caah hin tampi bia chim khomi si lo. Cucaah cun amah nih hin innhmun a neihnak kong he tawite an van kan fianh lai. Cu hnu ah hika lei hin a fale le Khrihfabu lei in chiat chairman a rak ṭuanmi hna hi zong kan biaruahnak kan van nei lai. An van kan ruah hmasa lai. Mah hika hmun hi Pu Lian Cir inn hmun ka rak cawkmi si. Le thongkhat le zakua le 80 kum ah ka cawkmi inn hmun a si. Le atu ah chaklei ah lungrual um, carlei ah lungrual um, thlanglei ah lungrual um le mah hihi ka area ka cawkmi hmun cu a si. Keimah cu Pu Hram Kung fa upa cem Pi Thla Sung ka si. Baptist le kan innhmun buainak hi kum hnih renglo a si cang. Kan buainak hi mipi nih rak kan theihpi ve u ti kha hawi hlan ah chim ka van duh. Baptist biakinn hi Bo ah a um i kannih inn hi nichuahlei Baptist biakinn tangah hin a um. Baptist biakinn cu kan sak la an ti i an van ṭheh. Kha an van ṭheh khan inn hmun kha pekua an ṭhumh. Le pu mah cu ahcun chim ka van duhmi cu Pu Cung Or inn hmun hi Baptist nih an cawk. Pu Cung Or inn hi kan inn hnulei i a ummi a si. Baptist cu Baptist Khrihfabu nih cun bopi cu biakinn bopi cu pekua an van ṭhumh. Kha tikah khan vawlei vor chiahnak ah khan ka pa kha a inn tual an hlan. Ka pa nih khan la u kan ti tik paoh hna i nan lak khawh ahcun i chiah ko u a rak ti hna. Kha tikah khan Pu Cung Or inn hmun an cawk khan Pu Cung Or le ka pa inn kar cu lung an rual Baptist Khrihfabu nih. Cucun Baptist he kan i kar lung lungrual kha rak um le kha zong kha lung an rual ṭhan ṭha tein kan inn area cu 1980 ah a cawk i kum 40 renglo kan umnak a si. Khrihfabu he zong kan buai bal lo. Cucun innpa chakthlang he zong kan buai bal lo. Khuami he zong kan buai bal lo. Kan inn cu atu khin a voi thumnak kan sak a si i mi zei he hmanh buainak kan tuah bal lo. Kha tikah khan Baptist biakinn cu lian taktak in an van sak i a hmun tlum nawn lo tiang khan an van sak i kan inn area tiang kha an van sak. Kha khan biakinn kha a van i dawh tuk tikah ramdang kan naule nih kan inn hi a chia tuk le rak ṭhat u law concrete in kan sa ve la an ti i kan ṭapa Chum Hnin kha India lei ah thilri an cawkter. Thirtung inn za in a cawk, bilet me bek 200 a cawk, tlakrawh a cawk, thase ṭiauta a phurhter hna. Innsak cu kan van i tim i vawlei lak cu kan fial hna, atu le tu kan chimh hna i an la duh lo. Pastor Cung Nawn nih a timi cu vawlei hi kan la lai lo, tinhmi pei kan neih cu a kan ti. Kha tikah khan cuti si ahcun ṭheng hi i hlang ṭheng hi i hlang sehlaw an vawlei vawr hi kanmah nih la ko ne si kan ti tikah khan ṭheng kha kan hlan i vawlei vawr kha a van thaiter kan ṭapa nih khan kha vawlei vawr a thai lio ah khan pastor Cung Nawn a hong i video ah kan zaih i Pu Chum Hnin nih kan vawlei kan hmun a cawh thluahmah a ti i kha video kha ramdang ah a kuat. Cun cu lio i khuabawi a ṭuanmi cu Pu Than Tling a si. Pu Than Tling kha a va auh i Pu Than Tling nih cun mah u a kan ti i kan hmun kan vawlei zong cu vawlei biapi ti an chiahmi zong cu a la thlu men lo. Kan hmun zong cu a co thlu naisai lo. Na khan kan mak. Le general mah khan general meeting a auh. Pastor Cung Nawn nih khan general meeting a auh ahcun ha hi hna chung nih Pu Chum Hnin nih kan vawlei a cawh ruangah khuabawi tlang sinah kan report la a ti. Pu Chum Hnin cu general meeting ahcun a kai ve i a zei kan ti hnga khati report cu a ṭha la lo. Khrihfabu he hin buainak zong kan nei bal lo cu hlan ah daw le rem te i a ummi kan si. Cuti i report ding cu hong kan report hlah u. A ṭhatrem ning in kan i tuaktan hna la a ti. An duh lo i khuabawi tlang sinah an kan report. Khuabawi tlang nih cun landlord he an ceih an ceih i cu ahcun an kan kawh i cu i kan tette cu Pu Cung Or cu a si. Le Pu Cung Or i a chimmi cu Lianhrin lam khan an rak kan cuh. Pu Cung Or i a chimmi cu ka ukung area in ka kal, Pu Hram Kung area in a kalmi ka si. Ka lam a si bal lo tiah zung chungah khan a chim. Cu bu ahcun landlord le khuabawi tlang nih cun kan inn cu mui le zan nazi pakua hnu ah dahmei le phone i ceuhchom in an va cheu i a si lo ning pi in an cheu tikah khan a thaizing ah khuabawi Pu Than Tling sinah khan kan va kal i a ziah khiti na kan cheu piak a si ṭung lo khiti khin cun kan inn kan saknak hmun hmanh a tlin ti ṭung lo khiti na kan tuah piak kan va ti. Rihma zong a ziah lang lo in khiti na cheu kan ti tikah rihma cu Khrihfabu he kan thuhmi a si, kan langhter duh lo hrammi a si tiah rak kan leh. Le cuti si ahcun zei kan ti hnga khiti khin cun inn tung ai dirh kho ding a si lo i kan remhpiak law na hawile lenlawt pawl kha au hna law kan remhpiak ṭhan u zaangfahnak in kan ti le zaangfah kan va nawl. Aw kan van ceih la an ti i an van ceih i khuabawi Pu Than Tling cu nih cun thawng a van kan thanh i ka hawile nih an duh ti lo an duhnak zung paoh ah rak kai ko hna seh tiah a kan ti. Kha tikah khan kan thinlung a fak tuk kan ngaih a chia tuk i cozah thar Ṭia zizung cu pei kan neih ve ko cu hika hin kan ti i ZB4 Ṭia zizung ah ZB4 Ṭia zizung ah a zu kan khan. Mah kha tikah khan Ṭia zizung ah cun bia cu an kan ceih i hmun kha kan area kha an langh viar ve. ZB4 nih khan an kan langhpiak viar i kan inn kha pe 30 le pe khat pe 30 le pe kua in an kan chiahpiak i a dang paoh kha me luat ah an kan chiahpiak. Bia an kan ceih lio ah cun Pastor Cung Nawn lei hi biachim ding hmanh khi an thei huaha lo. Cu tluk cun kan tei hna nain bia an van chah taktak tikah cun kan hmun kan vawlei a simi ram ka ṭapa Chum Hnin i a cawh bang a hleimi vialte zong kha mi luat ah an rak chiah viar. Kha tikah khan mi luat an chiah tikah khan kan ngaih a chia tuk, kan thinlung a fak tuk. Cu lio ah cun Reverend Cung Nawn le Thla Peng hi khem ah an kal Pu Ṭha Peng kan tong la an ti. An hong kir i Pu Ṭha Peng ruahnak kan hal i Pu Ṭha Peng nih mi luat i a chiah ahcun a rannak in khuabawi tlang sinah va hal u a kan ti an ti i khuabawi tlang sinah cun mah cu me luat an chiahmi cu an hal. Kha tikah khan kannih nih khan a tihin cun a si kho lai lo kan ti i Thantlang Thantlang court ah kan kai ve. Thantlang Council court ah khan kan kai ve. A zu kan va khan ṭhan. Thantlang Council ah cun kan kai i bia voi hnih an kan ceih. Kha khan zeimaw kha ai ṭel ṭul lengmang le biaceih lo hna khan sau ngai kha kan van um. Kha tikah khan ni le khua caan kha a van kal i global theme kum a si i Christmas kha a hung si Christmas thla kha a hung si global theme kum he cucun biakinn luh hall luh centenary kha a hung si i ramchung ramleng in mi tampi kha an hung tlung. Kha tikah khan ramleng in US lei in Reverend Nawl Ling, Reverend Cung Hnin, Australia in Dr. Ceu Sang Kung, Hakha in, cucun Pu Ṭial Cung Mang, Pu Thawng Za Lin, kan AS Reverend Hial Ling, cu nih cun a hiti um cu kan sia a rem kho lo, remnak kan ser la an ti i an hong kan len. Ka bia kha ka van kir ṭhan ta la le inn hmun kha cawk an rak kan hal. Le a ka nu thiruak fimnak kan lai hritannak a si le nu ro pa ro zong zeihmanh kan nei lo khi inn hmun zuar cu a si kho lo tiah khan kan pa farual khan kan i ceih le Khrihfabu cu kan rak khirh hna. Le cuti si ahcun nan inn tual hi Pu Cung Or inn hmun khi motor parking kan duh le parking nak ah hman kan duh le nan inn tual hi zei kan ti hnga motor luhnak in hong kan zorh u an ti i cawk an rak kan hal ṭhan. Le mah cu ahcun aw kan tuaktan la kan ti ramchung ramleng kan van i cei i pe in kan rak cheuh hna. Le kha tikah khan kha remnak a hongmi sinah khan kan timi cu an duhnak kan theih ko le pe li kan cheuh hna le mah kha kha ning khan si ko seh, atu a sining te khin si ko seh tiah khan bia kan leh hna i cuti si ahcun kan i lawm tuk an ti i lawmhnak thla kha an cam i ti khan an kan lawi tak. A thaizan kha tlang kuata ah khin kan i tong hna la, lawmhnak bia kan chim hna la an ti i zan ah kan va kal. Kha khan Khrihfa upa an tling, ramchung ramleng upa miremtu kha an tling, khuabawi tlang zong an kawh hna. Kannih chung zong kan pa farual in kan kal. Kutsih thlacamnak an kan neihpiak i tuzan cu a tlai le hmun kan zoh kho la lo. Thaizing arkhuang ah hmun nan kan cheuhmi cu kan zoh hna la an ti le arkhuang in hmun ah cun kan kal i ka ṭapa Chum Hnin nih cun atu i ai cawhnak khin tikhin kan cheuh hna tiah khan hmun kha a cheuh hna i Doctor Ceu Sang Kung lunglawmhnak thlacamnak in kan donghter. Le kha Thantlang Khawngsil kan case calaknak ah khan remnak min thu thau an ti i khawmhchuah ah ca kan ṭial lai i khawmhchuah ah Pu Chum Hnin le Reverend Cung, Cung Nawn nih min nan thut la le Thantlang Khawngsil case a tangmi hi kan va lak la tiah an ti. E kan ti i khawmhchuah cun ka ṭapa Chum Hnin cu a va kal i kha ca kan tuah kho deuh lo i hong kan hngak law tuzan khawmhchuah ah hin min cu nan thut la an ti. Zan cu kan van i khawm ṭhan i khawmhchuah khan min thut ding cun a kal i Reverend Cung Nawn cu a hon duh ti lo. An va kawh i kha remnak kan tuahmi kha min ka thu kho ṭhan lo a ti i remnak kha ai rawk ṭhan. Khati khan Thantlang Council kan case cu amah bon ah khan a um i case cu an kan kalpi ṭhan. Kan van um i Khrihfa upa thimnak kha a hung chuak i Khrihfa upa thimnak ah cun a ṭhing zong a chuakmi an um, a thar zong a chuakmi an um. Kha ti khan rian hna kha an van i phaw ti khan kan van um i Khrihfa upa kha tikah khan general meeting kha an kawh. Mah kha ah khan general meeting ah khan bia cu an va ceih i a donghnak ah khan hmun kong hi case hi pehtlai in maw kan kalpi la, remnak in dah kan kalpi la timi kha an va ceih i hihi cu EC nih ceih siseh tiah khan pastor Cung Nawn le Pu Thla Peng nih an ti i EC kut ah an hluai. Khakhan a van um i EC nih cun an van ceih i a hihi cu kan member zong an si, ai innpa pengmi zong kan si. Cu ruangah cun hiti buainak kalpi peng hi a ṭha lo. Remnak in kalpi si ko seh an ti i remnak ah cun remnak ah cun an van luhpi ṭhan i ṭhatnak ah khan an van hong i Pastor Cung Nawn, chat chairman in Pu Mawng Min U, chat secretary Pu Chan Lian, Pastor Tawk Lian Sang ti khan an hong kan leng le a tihin cun a si kho lo daw le rem tein kan um ṭhan hna la aw an ti. Cu pei kan duhmi si cu Khrihfabu he buaibai hi kan duh bakmi a si lo. Cu pei kan duhmi si cu kan ti i remṭhatnak khan thlacamnak in kan dong ṭhan le thlacamnak khan ti khan kan ṭin le kan van um le Thantlang Khawngsil kan khet cu remnak min thut khan lak a hauh tikah khan min kan thu la an van ti tikah khan Pastor Cung Nawn nih khan kha remnak sermi kha ka lungtling ṭhan lo a ti i min thut kha a duh ṭhan lo le kha tikah khan ka ṭapa le chat chairman Pu Mawng Min U, chat secretary Pu Chan Lian le chat chat treasurer Pu Bawi Hmun tiin Thantlang Khawngsil ah khan an cauk an biachahnak cauk kha an i ken i an va kal. Kha tikah khan a nan biachahmi hi a hmaanmi biachahnak remnak a si ko. Pastor min thut zong a hau lo. Tihin remnak order hi kan chuah khawh ko an ti i remnak order an van chuah piak hna i ZB4 ah pakhat an pek hna, Baptist Khrihfabu pakhat an pek hna, khuabawi pakhat an pek hna i kannih chung kha pakhat an kan pek ve. Tikhan remnak um cun kan um i khakhan kan van um tlawmpal khan Pastor Cung Nawn le Thla Peng kha Chinland Council Supreme Court ah khan a zu khan ah an kal ṭhan. Le kha tikah khan Supreme Court nih khan an van kan kawh i a kan va kal tikah khan a kannih cu ai rem Khrihfabu theihpimi he ai remmi kan si, annih cu Khrihfabu theihpimi an si lo, a zia ca zong hin rak cohlan hna, ai remmi pei kan si cang cu kannih cu kan ti tikah khan a cu i sup Chinland Council Supreme Court i Ṭia Tuci a ṭuanmi hi kan khua Pu Heng Cin a si. Pu Ṭia Tuci Pu Heng Cin cu ai remmi pei kan si cu kan ti tikah khan a kan ceih kan ceih hna la le a ṭhat a rem ning khi a um te ko la a kan ti. Khakhan Ṭia Tuci Heng Cin nih a min a chiahmi cu ZB4 cheu ning khan a min ka chiah a ti ruangah khan ZB4 chairman Pu Ṭial Hram Ling le kan khuabawi Pu Chan Hnin. Cucun taza kan i cuai lio ah hin Pu Van Bawi Hnin hi a sinah ca a ṭialmi a si, a caṭialtu a si. Kha hna kha a cheu a van fial hna. Mah kha ca a hung tlun bak khan a mingsa a hung tlun bak khan Pu Van Bawi Hnin nih khan Pastor Cung Nawn le Pu Lian Hei kha a kawh hna i khuabawi Pu Chan Hnin inn ah khan hitin hitin kan cheu la tiah khan an i ceih. Le mah kha khan a hmaizarh ni lini ah khan kan cheu la tiah thawng an kan thanh. Kha tikah khan hmaizarh ni lini cu a hung si le kannih chung kha kan i ko au le cu kar ah cun Pu Van Bawi Hnin nih khan tung a phun viar, hri zong a rak zam thlu deng. Cu ahcun kan va pha. Aziah bawi ah tihin cun a si ṭung lo. ZB4 cheu ning in a si naisai ṭung lo. Hiti na ti ahcun kan inn a zat cio hmanh um ti ṭung la lo tiah ka ti i ka paheng nih va cheu ah ka ti a ti. Ka paheng nih va tuah a ka ti ning si ko a ti le duh naisai lo, a tuah chih ṭhiam. Kan tlang CDF chairman kha Pu Ṭial Hram Ling sinah khan ka kal le a ziah mah hi nan cheu ning le nan degree chiah ning kha rak si ṭung lo naisai in a ziah hiti nan ti ka ti. Nan mu na seh a tung he kan phawi viar ṭhan ko la ti. An phawi ti lo ti khan Pu Van Bawi Hnin nih khan a tah chih peng caah khan kan lungtling lo le kan tlang chairman Pu Ṭial Hram Ling sinah khan kan kal i a atu nan cheu ning cun kan lung a tling lo kan in lawitak hna la kan ti i kan lawitak hna le khakhan kan tlang chairman Pu Ṭial Hram Ling nih cun Ria Tuci Heng Cin sinah khan tarin a hei puh i na cheu na an kan cheu ning hi a hmaan lo a si kho lo inn zong a chuak kho lo tiah khan thawngthanhnak a tuah le thawngthanhnak a tuah hnu khan Ṭaya Tuci Heng Cin le Ṭaya Tuci Benjamin kha an hung tlung khua ah khan le a zan ah khan an hung tlun zan ah khan an kan kawh i Ṭaya lu pathum Ṭaya pian lei in pathum nan hung la an ti le pathum veve in kan kal kha tikah khan Pu Van Bawi Hnin cu Pastor Cung Neu lei kap in a hong ṭhan le hramthawknak ah khan Khuabawi Pu Chan Hnin nih thla a cam. Chairman kha ZP4 chairman Pu Ṭial Hram Ling nih a kan tlaih. Khakhan Pu Ṭial Hram Ling i a chimmi cu a tuzan ka khuaruahmi hi ai sual san viar zei ruangah tiah cun Pu Van Bawi Hnin hi inn hmun na cheu tuzan ah le kapkhat lei in na hong tlung le ka khuaruah ning hi a hmaan bak lo. Kannih pahnih cu an lailak te ah hin a ṭhu dingah kai ruah ti zongah khan Pu Van Bawi Hnin kha a van ti. Khakhan Ria Tuci Heng Cin nih khan biachim cu a van chawn i khah kan tuahmi hi kan palh bak kan remh ṭhan la. Cu caah cun pakhat le pakhat ai luainak Ṭaya lu lei in siseh Ṭaya pian lei in siseh kan chim hna la a ti. Le Ṭaya lu lei zong cun Pu Thla Peng nih a chim kannih lei zong cun a hmaan lonak ai palhnak cu kan chim ve tungin Tikhan bia cu a van kan ceih le kan van i el pah hna. Le kha tikah khan Ṭaya Tuci Heng Cin nih khan a tihin cun kan i el la le kan palhmi kan remh ṭhan dingmi a si ko le tihin cun i el peng ahcun caan a sau tuk la a ti le Ṭaya lu lei kan ton hna la cu khawh cun Ṭaya pian nih rak kan hngak u law kan ton ve hna la ti le Ṭaya lu lei pastor Cung Nawn lei cu inn khaan ah ai luhpi hna. Zei ko cu dak an va ceih le an va timi cu kan va thei ve lo. Kan hnga hna le an hung chuak le kan i ceih kho lo le hung kan hngak rih u an ti le kan hngah ṭhan hna le lu Pu Thla Peng te lei kha ka hin cun kan i ceih kho lo kan va lawi la le inn ah kan vai tong la an ti. Kha tikah khan an vai tong le an rau tuk cang le sau tuk kha an rau le mah kha khan khuabawi Pu Chan Hnin nih khan phone hei chawnh hna. Kha tikah khan kan i meeting kho rih lo, kan bia a cat kho rih lo an ti le cu ahcun zan pakua si cang le kha hnu ah khan kan hngah ṭhan hna le a hei chawnh nolh hna le a hei chawnh nolh hna i a van kan leh ahcun aw kan hong lio a ti le a hong le kha kan lawitak ko ne u kan bia kan ceihmi kan ceih kho lo le kan lawitak ko ne u an ti le cuti si ahcun thaizing ah nazi zeizat ah thla kan rat ṭhan la kan nih lei kan ti i nazi pasarih hrawng ah an ti zinglei ahcun kan van i ceih i Nazi pasarih hrawng cun kan va kal ve kha ah khan khuabawipa nih a kan ti khuabawipa Pu Chan Hnin nih a kan timi cu Ṭayalu lei pastor Cung Nawn lei kha an lut cang le an rau la lo hngak ko ti le kan hngah hna an hong chuak le kan i ceih kho ṭhan lo an ti khawmh a cu deng le vaikhawm phatulaw khawmh chuah in an ti le khawmh chuah cun kan va kal ṭhan. Cu ahcun Ṭayalu lei pastor Cung Nawn lei kha an hong lo. Mah kha khan Ṭaya Tuci Heng Cin nih a kan timi cu atu cu kan dihlak in kan i tong hna la a ti. Le kan lungthli cun kan ruah khe rem lo ngai. Ṭayalu lei kan ton hna la le Ṭaya Pian nih kan hngak u ti a zia kan nih vial ah kan ton hna lo timi ruahnak zong khi kan nei ve. Le kha ti khan Ṭayalu lei pastor Cung Nawn lei cu an hong. Le mah kha khan Ṭaya Tuci Heng Cin cu a dir. Kan soi lem lengmang hna, kan soi lem kho hna lo le kei ka rianṭuanmi hi khua le ram caah ka ṭuan ve tiin kai ruah nain kan soi lem peng hna, kan soi nawl peng hna le kan soi nawl kho hna lo a ti le a ṭap. Kha a ṭah khan Pu Ben nangmah nih biachim van ka chawng a ti. Pu Ben nih a van chimmi cu Ṭaya Tuci Heng Ci nih tlun ah ka sawm ah hin hmun a buai le a ti le hi an hmun kaupi a si la le ti khin ka ruah le ka hong tlung le hmun hi a bi te si i cuh kal awk tlak zong a si lo. Khrihfabu A simi i hiti kan ummi hi cu thlarau lei ah hin kan derthawm tuk rua ti hin ka hmuh. Hi buainak nih hin hika khuachung lawng si loin khuadang ramdang i a ummi tiang khin a hnorsuan hna la le a ṭha lo. Thlarau lei ah hin cah deuh le ṭhawn deuh i zuam hna sih. Cucun kei ka chim duhmi cu a ming an chiah cangmi kha a ming ning tein tuah ding a si ko ti le mah cu a chim cun a ṭhu. Khakhan Taya Tuci Heng Cin cu a dir ṭhan i kan soi nawl lengmang hna le kan soi nawl kho hna lo le tikhin kan va ṭiter la atu kan kal la a ti. Kan kei kha ka dir le a ziah bawi hnin cheu ning in ma na ṭiter la cun na remh ṭhan la le maw CDF cheu ning in thla na remh ṭhan la kan tlang CDF cheu ning khan thla na remh ṭhan la ka ti le a bawi ah cheu ning hi ṭiter a hau ko ti kha khan bia kha kan van el kan nih cu va kal ko u kan huam lo bawi hnin ti ning cu kan palh kan remh la na ti ṭung i atu i kan ṭihter la na kan ti hoi kan kal huam lo nan duh ning tein vai cheu u law nan duh ning paoh in va tuah ko u kan ti i kan rawi tak hna. Hi zawn ah chim ka van duhmi cu Pu Bawi Hnin hi Pastor Cung Nawn nupi a u fa seh, Lian Hei far fa a si. Hihi zong hi an lei a ṭan hi Taya Tuci Heng Cin hin a theih tuk ko bu in inn hmun cheu hi a van fial. Hi zong hi Pu Bawi Hnin nih hin kan inn hmun hi khiti lawm lami inn sa kho lo le pi te khin a kan tuahpiak ding hi zeitin hme a ruah tel ah khin a ruah ngam ka ti. Khi cheu khiti i tuahpiak ngam ding khi cu kan si na lo in a mingh chiahmi te kha ṭaya tuci heng chin nih a mingh chiahmi te kha a um ko le a mingh chiah ning te khan cheu piak ding kan si ko mi kha te bak khi a kan tuahpiakmi khi cu Pu Bawi Hnin hi zei bantuk minung thlah si ti ahcun atu ahcun kanmah bantuk lo thlo te khi a si ve ko. Pastor Cung Nawn Lian Hei lei ah hin a ṭan tuk ruangah hin khiti i a kan tuahpiak ngammi khi a si. Hnuhmai tel khi van i her seh. Zei ruangah hme khiti lawm lami a kan tuahpiak ngam? Kan inn zatceo hmanh a kan chiahpiak ṭung lo. Khiti lawm lami kan hmun a sawksam ngam ding khi a si hnga maw van i ruat seh. Cucun kha zawn tak ah van kir ka duhmi cu Taya Tuci Heng Cin hi Pastor Cung Nawn te i ca an rak chiah ahhin a rak cohlan hna. A ziah na cohlan hna kan rak ti hmanh ah khan a kan ceih kan ceih la le pei thil cu a ṭhat ning in um la cu a ti. Khan zung ah cun a kan kawh i tikhan zung ah cun kan i cuai ahcun he a ṭanpi hna le me ka ram hmanh kha a chuahter kha a duh hna lo. Te khan a duhmi kha kan tette zong kha a duhmi a thihter, a duhmi nunter te khan a kan tuah le a kan a kan ceihtu hi Daya Tuci Heng Cin a si ko. Cucun kun zong ṭha tein a hong sin, dikkari zong ṭha tein amah nih a chiahmi a si. Dikkari a chiah ning te khan cun kan ti piak sehlaw hiti mipi sin i langh zong hi kan duhmi a si lo. Dikkari a chiahmi le an tuahsermi cu van le vawlei in ai dang hoi. Le hi zawn ah zeithla lu lei hi pastor cung nawn te lei hi a soi nawl lengmang hna le a soi nawl khawh lomi hna si. Soi nawl cu a hau hme maw kan palh la kan remh la ti ahcun an palhnak cu an remh ding a remh ding si ko lo maw? An karlak ah hin zei thil ko hme ai thupmi hi a um hnga le zei bantuk thil dah nih dah a tlaih hna hnga timi khi ruah awk a um ngai. Kannih kan hmuh ning le bang ahcun Ṭaya Tuci Heng Cin hi Ṭaya lu siseh law Ṭaya lu pastor cung nawn te le khi Ṭaya Tuci si hna seh law khi khing khin kan hmuh hna. Cu tluk cun a ṭihzah hna le a upat hna ti khin kan ruah. Karlak i hi thil tlaitu a um lo ahcun tihin thil hi a kal bal la lo ti kha chim ka van duh. Cucun pastor Cung Nawn hi a pastor ṭuan hawi ding chat i chat pakhat i pastor pahnih neih an duh. Hi ah hin pastor pakhat amah bawmtu ding an thimmi zong hi a rem hna lo. A buai le buai zungzal. A Khrihfa upa zong hi a rem bal hna lo. Cucun a nu upa rianṭuan hawi zong hi ai rem lomi, a mino hawi he zong ai rem lomi pastor van tuak u. Rem zong i rem zong a duh lomi pastor, Tazacuai i zung chung i a chuak peng i lih le hrokhrawl a chim pengmi pastor van, van tuak ve ko law zei bantuk pastor khi thla a si hnga tiah khin nan hei ruah ve hnga. Pastor a ṭuan ka hin nihin ni tiang ah hin a buai lo kum zong hi kan thei lo. TABC zong nih hin voi zizat hme pastor cung nawn a buai ruangah hin Lungler ah hin an hong tlun la. Pastor pakhat si i tazacuai zong i zung chung i ṭhut i chuah remnak zong duh lo. Van tuak cio ko u mipi nih khan. Atu ten thil sining ah hin cun thil hi an karlak ah hin a um ko la timi ruahnak hi kan nei ko. Ṭaya tuci Pu Heng Cin kong ah khan kir ṭhan ka van duhmi te pakhat a um. Cucu cu taza kan i cuai lio ah hin Ṭaya tuci Pu Heng Cin hi ṭaya mah a ṭuan lio a si. Bia zong amah nih a kan ceih i kun zong amah nih a sin i a ming zong kha amah nih a chiah. Inn hmun zong kha amah nih a cheu kan ti la cu. Le atu ah Thomas Thangno hi a pu le kha lio ah khan Thomas Thangno kha Ṭaya tuci Thomas Thangno kha Ṭaya tuci chauh a rak si. Thomas Thangno he zong inn chat atu tiang kan i pe rih lo. A ti bu ah Thomas Thangno kha ai puhter. Mah kha te kha chim ka van duh ta kir hnawh ka van duhmi si. Cucun Pastor Cung Nawn le Chinland Council Supreme Court an ṭanṭi ruangah hin kan inn hmun hi kan sung. Cucun Chinland Council biaceih bawi Heng Cin le Bawi Hnin nih kan inn hmun cu an kan sawksam piak viar caah inn sak awk zong a ṭha ti lo. Cucaah cun kannih chung cu kan lung a fak i mipi nan sinah kan van langhnak hi a si. Hi hnu zongah a herh ahcun kan van lang ṭhan lengmang te ko lai. Hi kan bia a kan ngaihpiakmi nan dihlak cungah hin kan i lawm. Hi kan inn hmun hi thongkhat zakua 80 ah rak cawk a si i khika hmun ah khin kanmah pawl zong hi a ṭhang lianmi kan si. Aho he hmanh buaibainak innpa chakthlang he zong kan rak ngei bal lo. I a hong kal hong kal i thonghnih kum 23 ah Pastor Cung Nawn nih a hmun dihlak pi in a cawk ting zahnih a ka hnal le ka hmun si cah kan siang lo. Cucun kan inn tual kha a cawk a kan hal ṭhan motor fate kalnak dingah a ti i kan hmun si caah kan siang ṭhan lo. Leivawr ah kan inn tual ah leivawr chin ah a kan hlan i ṭha tein kan hmun si caah kan hlanh i la u kan van ti tikah a la duh ti lo. Khrihfa upa pakhat nih nangmah nih JCB na hman ko caah JCB in leivawr cu huiter law a man kan cawi la a ti. JCB ka huiter i an cawi duh hlei lo. La cung nawn nih hin hika hmun ah hin um hrimhrim hna hlah seh ti hi a kan duh caah taza a kan cuainak a si. Le khika hmun khi kanmah hmun bak a si a theih ko na bu in a kan cuai chihmi a si ti kha Pastor Cung Nawn kong ah van chim ka duhmi si. La atu biahalnak van leh ka duhmi cu Chinland Council kan kal i Ṭiatu Ci Choh atu a ṭuan liomi Pu Heng Cin nih Ṭia lu ṭia pian thleng khawh a si lo. Nanmah pafa zong hluaisa um lo ahcun na pa ai nawh kho lo a ti caah ka pa a tar cang i khika Chinland Council a kal khawh lo caah hluaisa kan ṭial i Pu Heng Cin ṭha tein kan pek. He Thantlang Council tiang ah hin Pu Than Kem hi ṭialu a si i Thantlang Council in Chinland Council an kai ah hin Pu Thla Peng hi ṭialu a si. Mah cucu zeitin thla a ngah lomi cu Pu Thla Peng cu na cohlan khawh kan ti i kan kan kuat tik zongah ṭiatu Ci Choh Pu Heng Cin nih a duh lo kan ti kho ti lo. Cucun bia cu kan lungtling na lo khan a kan ceih i kan nih chung hi nam net peng kan si. Thil dik kan chim zongah kan chimmi a kan thah piak i an nih lei an chimmi paoh kha an bia ṭiatu Ci Choh Heng Cin nih hin an bia lak peng kan nih chung kha nan net peng kan si. Le kan thinlung a fak taktak. Hakhan bia cu a kan van kan ceih i December 16 ah a ming a chiah. A ming a chiahmi cu Zanak area B4 CDF cheunak in tiah a min ṭha tein a chuahmi zong cu a kan relpiak. A kan relpiak tikah cu ning te cu a cheu te la tiin kan nih kan ruah. Cu zong cu kan lung a tling hlei lo. Kan nih kan lungtlinmi cu Baptist he remnak kan sermi kha kan lungtlinmi a si caah cu a min chiahmi zong cu lungtling lo bu lungfak thluahmah in kan um. La nai thla ah khan Van Bawi Hnin CDF chairman Tial Hram Leng Lungler khuabawi Pu Chan Hnin a van fial hna i hi ah hin Pu Van Bawi Hnin hi zei rian ṭuan hmanh a si lo. Zei rian hmanh a ṭuan lomi kha cu inn hmun cheu cu Ṭiatu Ci Choh Pu Heng Cin nih cun a van fial. A van fial tikah kan um lo kar ah ri cu a rak tah i Pu Heng Cin he Ṭiatu Ci Choh Heng Cin he kan i ceih kan i ceih i hitihin cheu ding in bia kan khiahmi si ti i kan el kho ti lo. Kan inn tung kan phawi khawh lomi zong cungnawn phoih lei in an rak phawi i leivawr ah an kan chiahpiak i macuri cun inn hmun cu a kan cheupiak. Le kan ngaihchia ngaingai cu kong ah cun kanmah nih thawng than loin zahnak B4 chairman nih thawng a hei thanh i Pu Heng Cin Ṭiatu ti choh pa cu a hong tlung Lungler ah. A hong tlun tikah thil sining kha kannih nih cutin si takhan si tiah khan kan chim ve tikah kan bia la duh ti lo. Kannih lei tong duh loin amah Baptist lei lawng a ton hna. Le Baptist cungnawn lei lawng pastor cungnawn lei lawng a ton hna. Le hi inn hmun cheu kong ah hin kan thinlung a fah cemnak cu Pu Van Bawi Hnin hi Lian Hei farfa a si. Cung pastor cung nawn lei ṭangmi a si. Zei rian ṭuan hmanh a si lo. Hi kong ah Heng Ṭia Cu Ci Heng Cin nih a van fialmi zong hi Heng Cin cung zong ah kan thinlung a fak. Van Bawi Hnin zong nih zei rian ṭuan hmanh a si lo caah hi hmun hi a cheu ngam ding a si lo. Pastor cung nawn lei ṭang a si caah a cheu i amah duhning in kan inn hmun cu a kan cheupiak caah Pu Van Bawi Hnin cung zong ah hin kan thinhang i kan ngaih zong a chia. Daih zong kan i tim lo Pu Van Bawi Hnin cung zong ah hin. Zei ruangah thla zei rian ṭuan hmanh a si lomi minung lothlo a si ve komi minung nih hi kan inn hmun hi a kan cheupiak amah duhning in a kan cheupiak. Cucaah cun Pu Heng Cin le Pu Van Bawi Hnin anmah pahnih nih bia an ceih i thil khawngsil le bia an chah cangmi Ṭiatu Ti Choh Heng Cin le Pu Van Bawi Hnin lawng nih an ceih i hmun an kan cheupiakmi cu kan thinlung a fak i kan ngaihchia ko. Cun cu a cheu hnu ah cun Pu Ṭiatu Ci Choh Pu Heng Cin cu Lungler a hong tlung i a cheumi a ṭitermi kha a va kir hnu ah ai chir ṭhan i bia a vang kan cah. Pu Chum Hnin nih ca van ṭial ṭhan sehlaw mi zulh zong hau lo ka sinah ca van chia sehlaw keimah lawng nih ka ceih lai i ka cheu ṭhan la a ti. Mah cucu ka duh ve ti lo i ca va ṭial le va chiah ṭhan zongah amah ṭhiamṭhiam nih a ceih dingmi a si caah kan duh ti lo i atu ah tihin media kan hlannak a si. Ṭiatu Chichoh Heng Cin hi media zong nih hi hnu hmailei zongah caan rem ah biahalnak kan neihpiak te u tiah media lei zong zaangfah ka van in nawl hna. Kannih hi atu hi kan hramthok lawng a si rih. Hi hnu hmailei ah daih kan i tim lo. Kannih cu Lungler Baptist he remnak kan sernak ri kan tin hlan lo. Kan dai ti la lo. Ti kha tuzan lei ah tlawmpal te van chim ka duhmi si. Kai lawm. Siseh. Hika hin keimah nih media lei kap nih khan tlawmpal biahalnak van neih ka duhmi cu an bia chimmi ah khan kan van i fiang pah ko lai nain kan van cawh khawhmi thil tete kha van um caah khan i a hmasa bik ah Hawihlan cem ah introduce ka rak chimmi ah khan Baptist le Pu he ka i chunghnin te buainak kong ah hin Baptist kha ka van ti hna caah khan khakha atu i an van chim tikah khan kha sullam te kha anmah zong kha van hal chap ka duhmi cu Baptist he tutan buainak ah hin Baptist kha an i tal ti lo ti khan na van ti tikah khan le hihi pastor cung nawn cung nawn le a party ti ko seh le hi ah hin Baptist sining kong te khi an i ṭhen maw Baptist hi maw a phu in an i ṭhen maw cun lassi i chairman a ṭuanmi te hna pawl kha an i bang cun an dinhter hna pastor te nih khan maw kha bantuk thawngpang hna kha kan theih tikah khan kha konglam pawl he pehtlaih khan tlawmpal te van ruah awk hna ṭhat ahcun maw Oh, nangmah nih na theih tawk te kha van kan chim law cun an dinhter hna ah khan cun an dinhter mi hna kha cu bantuk cu bantuk an si timi pawl hna kha maw an dinhter lo ah khan cun poi lem lo le. Oh, Lungler Baptist he a kuai cu kan kuai lo hmun khat ah cun kan i khawm kho ko rih. Le tuan deuh ah hi inn hmun an kan cu lai ah hin Pastor Cung Nawn nih hin Khrihfa upa pawl Pu Hram Kung inn hmun kan cuh la ti an meeting rak kawh hna. Rak kawh hna i cu i chachiar mi a rak ṭuanmi cu Pu Bawi Hmun si. Pu Bawi Hmun a si. Pu Bawi Hmun nih a hi cu anmah area si cu a ṭha la lo a rak ti caah Pu Bawi Hmun chachiar men cu pastor pa nih ca a pek i a phuah. Le pastor Cung Nawn A hawi atu a hawile hi Pu Lian Hei hi ka ṭuan kho la lo tiah ca a chiami si. Pu Biak Lian zong hi ka ṭuan kho la lo tiah ca a chiami si. Pu Van Bawi Hnin zong hi ka ṭuan kho la lo tiah ca a chiami si. Le Pu Thla Peng hi ca chia na loin Khrihfa upa cu a ṭuan bantuk khin ai umter nain Khrihfabu kong ceih ah voikhat hmanh meeting zong a kai duh lomi Pu Thla Peng a si. Maw cu hna pawl cu phoih ah ai lak hna le anmah rual nih cun hi kan hmun hi an kan cuh. Le Pastor Cung Nawn hi cu hlan ah 2008 in pastor rian a ṭuan i nihin ni tiang Baptist ah hin rian a ṭuan i Khrihfa upa he zong ai rem bal lo i pastor a ṭuan hawi he zong ai rem bal lomi cung nawn a si. Kanmah zong hi Baptist kan si i Baptist a member hitihin kan innhmun cu taza a kan cuai, a kan cuh. A member zong he a kan lengkai duh lo. Pastor Cung Nawn nih hin voikhat te thla zong hi kan inn te zong hin a cam duh lo. Cucaah cun Baptist hi hmunkhat ah cun kan i pum ko rih nain phoih hnih deuh in atu hi khua kan sak lio si. Ṭiatu Cichoh Pu Heng Cin nih hin thil khawngsil i bia a kan ceih lio ah hin kannih lei nih cun thil dik thil hmaan te kan chim khawh peng tette a dikmi hmanthlak in siseh kan i ken. Cu zong cu a kan lakpiak duh lo i Cung pastor Cung Nawn le a hawile cu zung zongah bia an el cuahmah bu in annih bia tu a lakpiak hna i kannih bia tu kha a kan thahpiak peng. Anmah tette le tette zong an i el cuahmah, an i si pah. Cu bu zongah cun an bia kha a lakpiak hna. Chim ding an theih lo zongah an bia kaa hnih khat te an chimmi zong kha a lakpiak hna i kannih lei thil dik kan chimmi le tette kan inn siseh kan vawlei siseh kan i kenmi zong kha a kan lakpiak duh lo. Cucaah cun ṭialtu Cichoh Heng Cin biakhiahmi hi kan chung tein kan lung a tling kho ti lai lo. Bawkṭi the remnak kan sermi kan tin cohlan paoh cu kan lung a tling kho ti lai lo. Biaceih bawi Pu Heng Cin hi kan ngakchiat lio tein innpa kan si. Kan innhmun hi kanmah tluk bak i a thei dingmi si. Anih le bang cu kan nak upa a si i kanmah nak hmanh hin a thei deuh ding si. A ruang cu kan inntual hi ei chawh ei lehnak, biakinn lei a kalnak, tikhur lei a kalnak a lamka bak kan si caah hi thil hi a si lo ning bak in kapkhat lei ṭanhnak ruangah hiti kan innhmun a kan tuahpiakmi hi kan ngaihchia i kan thinlung a fak bak kan nih pa farual cu a biaceih a khuakhanmi hi hi hnu hmailei zong ah hi bantukin khua a khan rih lai hi kan ruah. Chin Lal Khawngsil cu Laitlang pumpi ah ṭiai zung a lenhcemnak a si tikah khika hmun kan phak tikah hi thil hi a cang te lai timi hi kan ruat bal lo. Cucaah cun a rianṭuanmi hi hi hnu hmailei ah Laimi dihlak nih khika zung khi kan fuhpanh ti ngam hnga maw? Cucaah cun Laimi dihlak nih hi ṭiaitu cichoh Pu Heng Cin kan cung i a rianṭuannak hi rak kan theihpi u law rak kan tuaktanpi ve u. Aho cio paoh nih khika Chinland Council zung hi atu bantuk a biakhiahnak thil dik lo a khiah nolh la ti kan zumh caah nanmah cio zong nih nan fuhpanh ti ngam hnga maw? Kannih chung zong kan fuhpanh ngam ti lai lo ti kha tawi tein ka van chim ta duhmi si. Siseh, tutan ah Pu Hram Kung le Baptist Khrihfabu chungin i ṭhencheu in innhmun kong ah buaibainak kan tonmi chungin biachimnak ka van hmuh caah kai lawm. Le kei hi thonghnih le kum 23 kan chat chairman, building chairman ka rak ṭuan. Le thonghnih le 23 in thonghnih le 24 April thla dih tiang kha chat chairman le building chairman ka rak ṭuan. Hi ka ṭuan lio ah hin hi inn hmun i cuhnak buaibainak hram a rak i thoknak hi si. Le makha ka van lu hlan deuh ah khan keimah tuanbia tlawmpal te ka hmuh theihmi le keimah Khrihfabu ah rian ka rak ṭuannak tawite van langhter ka duh. Le kei thong 2016 in Khrihfa upa ka lut le thong 2016 in thong 2024 April thla tiang kha Khrihfa upa ka ṭuan. Cu chungah ṭham khat he a ṭham khatnak ah hin cha secretary ka ṭuan, a ṭham hnihnak ah hin vice chairman in, a ṭham thumnak ah cha secretary in, a ṭham linak ah cha chairman ka ṭuan si le. Cha chairman ka ṭuan chungah hi inn hmun i cu kalnak a hong chuah tikah hin kei zong lungrethei awlokchong ngai in khua ka rak sa. Le thong hnih le kum 20 ah hin kan biakinn ṭhing kha thong hnih le kum 20 August thla ni hra ah kan rak ṭheh. Kan rak ṭheh le kha kan thong hnih le 21 22 ah hin biakinn hmun bopi kha rak si tikah ramchung ramleng he biaruahnak nei in kan biakinn sak ding hi a len tuk caah ai tlum lo caah i chun selaw ti kha rak ceihmai mi si tikah a voi khatnak ah hin zeimawzat pi kan van ṭhimh kan chunh pe nga pe li pe nga hrawng kan rak chunh laka khan kan van um la ralzaam le zeimaw tete kan van i tong le zawtnak covid hei ti bantuk te kan rian kha kan van pe zul kho ti lo le kha khan kan van um le thong hnih le 23 January thla ah khan a voi hnihnak ramchung le ramleng he hmun kong kha kan van cei ṭhan i i ṭhum ṭhan selaw ti kha ruahnak a chuah caah a voi hnihnak kan ṭhum ṭhan. Mah kha kan ṭhum hlan te ah kan thong hnih le 22 ah khan kan biakinn kan ṭhehnak tlakrawh in kan biakinn hmun hi kan rak kulh viar kan lung kan rak rual dih. Lemma cu lungrual te zong cu atu ka biachimmi lakah hin van tar te van tar zong kha kan van duhmi si. Lemma kha khan thong hnih le 23 inn hmun kan van chun ṭhan khan thong hnih le 23 February thla ni riat in biakinn sak kha kan van ot. Kan van ot le kan van sak le thong hnih le 23 October nili ah hin kan biakinn pi hi a cianpi kan lim. Le thong hnih le 23 October ni ruk zan ah hin biakinn zong ah kan thlacamnak te le voi kha kan nei i biakinn kha takhan kan rak hman. Takhan kan van kal i thong hnih le 24 February January ni 29 ah hin Pu Hram Kung nih a inn hmun hi a inn hi a ṭheh. A ṭheh i ka khan makha van ṭheh khan 2024 February thla ni 23 ah inn hmun an rak cawh. An rak cawh. An cawh tikah kei kha Aizawl ka kal lio kha rak si tikah khan a chawnh zong cu an van ka chawn fawn lo. Ka rian ṭuanṭi hawi zong nih pastor zong nih a ka chawn lo. Ta khan caan rak pek hna. Ka hong tlung le pastor le Khrihfa upa pakhat kha an inn ah ka va fuh hna i kha bia kan i ruat ta hna la ka ti tikah hi thil hi a min in kan tlak kan tlai lo zongah church chairman, building chairman dirhmun in kan dir ve tikah hi piatana le thil sining hi nan ka chim nan ka ruak si ve lo maw tiah ka rak ti hna tikah chim rua kan in tim lo ti an rak ka ti. Le fak pin kei zong kha makha kong kan thlak kai rak tim lo. Le meeting zong ka takhan a kalpi lengmang. Meeting hi hi hmun kong ah hin zarkhat ah voi nga hrawng hna kan hrih. Le kei kha zeihmanh chim ruang ka tim ti lo tikah khan kei zong kha ka lungthin ka pe ngaingai ve ti lo. Asinain rian cun kai din rih lo. Takhan kan van kal le June July hrawnghrang ah khan si ani thla tu a thla le ni tu kha ciang ka van chim kho lo. Makha kan Pu Hram Kung inn tual Khrihfabu nih lung kan rualmi hmanthlak kan van tar te la le ma cu zawn te zong hong lang te la. Makha lungrual kha motor biakinn lei ah a luh khawh ti lo caah khan hi lungrual hi kan chim la le na inn tual ah leivor kan i chiah lai i la na ti tik poah kan lak ṭhan te lai. Cucun lungrual zong hi ṭha tein kanmah nih kan remh ṭhan te la tiah Pu Hram Kung kha a rak hlan. Le makha ni kha kei kha ramleng ka chuak chun hlan ka hong tlung le ka hon tikah a kha lungrual khan rak chimh viar tikah kha hihi Pu Hram Kung nan chim maw tiah ka ti tik hna kan chim ko. Lungrual le ka karlak pe nan ta maw tiah ka rak ti hna tik kan ta ko pe sari le lema pahnih si tiah an ka chimh. Le takhan biakinn cu Kawl pawl nih khan company khan si tikah an van sak tikah a tuang hmailei in leng concrete khi an van lawng. An van lawng tikah khan pe sari le lema pahnih te kha kei zong nih kai chinchiah ve tikah concrete an lawngmi kha a hong ka van ta tikah a luan. A luan tikah khan a hi tiang hi sila tiah ka rak Kawl pawl zong kha chinchiahnak ah ka rak riamter hna. Takhan kan van kal le Pu Ram Kung nih khan leivor hi ka lak piak cang u law zunzun pawng kalnak zong hi a ṭha lo ke put lam zong nan ka phih viar ka hlei tiang he nan ka chil piak zei kan ti hnga rak ka lak piak u tiah keimah kha chatchiar min ka si caah khan a rak ka chimh. Le kha tiah ka chim tikah pastor ka chim tikah khan voi hnih voi thum ka chim i pastor nih a ka thawhmi cu donghnak ah hi leivor hi lak kan tim lo tinmi kan nei tiah rak ka ti. Lei ti nan i tinmi kei ka thei lo tiah pastor he zong khan bia-elnak zong kan rak nei. Takhan kan van kal ko le meeting ah hin khual ka kal kar ah an rak tuahmi cu hi inn hmun hi biak biakinn hi ai dawh tuk ṭung le inn sak an i timh caah hin hi cu an hau ti kha an rak ceihmi si. Record an chiah le chiah lo cu ka thei ve lo kha cu an rak ceih ti kha si. Le takhan kan van kal tikah khan Pastor Cung Nawn nih a ka timi cu hi hmun kong ah hin tinhmi kan neih caah hin hi kong ah hin nai thlak tuk tiah a rak ka ti. Le kha khan kei ka hei um ziar ko. Le Pu Hram Kung le Khrihfabu kong ah hin rianṭuantu upa lu le ban kan si ko bu zongah chim ruah an ka tim ti lo tikah khan holh le thlak kha kai tim tuk ti lo. Le 2024 April thla ni 28 ah biakinn hnulei ah meeting room khi kan tuah chih le ma cu a voikhatnak meeting kan tuah ahcun makha karlak te ah ka van lonhtakmi te pakhat van pial ka duhmi cu makha hlan ah khan Khrihfabu le Pu Hram Kung he Lungler Bawitlang sinah tazacuainak rak um. Makha tazacuainak ah khan Lungler Bawitlang nih mui le zan ah an rak cheu i fak ngai in an rak cheu piak hna tikah chungkhar lei Pu Hram Kung lei zong kha an lung rak tling lo. Le Pu Hram Kung lei zong nih khan zan ah CDF before ah khan cachiah zong khan rak i tim. Le mah ka Lungler Bawitlang nih a zu khan nan duh ahcun cu ni cu tiang a zu khan khawh si timi ca an ka pek. An kan pek tikah April thla ni 28 ahcun meeting ka hri hna. Meeting ka hri hna le ma cu ah kan ceihmi cu kha hitiang he Bawitlang nih an cheu. Cucaah cun hitiang hi kan lung a tling kho maw tiah ka rak ti hna tikah Pu Thla Peng nih a rak i thawhmi cu hi tluk in an kan tuah an kan to. Cucaah cun kei cu ka lung a tling bak lo. Hlan lio kan hmun a ti le hlan lio an hmun hi kei nih ka rak thei lo. Pu Thla Peng hi keimah nakin a ngakchia deuhmi si. Le hlan lio hmun hi ka thei lo. Le Pu Thla Peng nih thawhmi cu hlan lio kan hmun ning tein kan hlam la a ti. Le hlan lio an hmun cu ka tuak tikah hin hlan lio i an hmun hi Pu Hram Kung nih a rak cawkmi inn chak inn fate an rak ti caah inn fate chak Hindi tlap tlak nakin kan hmun ti kha a rak sawhmi si. Le khati si tikah khan kei nih khan hi cu thil dik lo, thil hmaan lo, pakhat le pakhat i ti i tinak le lungfahnak ruangah Khrihfabu zawnruahnak si loin i ti einak le i ti hramnak lungput a si cang. Cucaah cun hi cu a hmaan lomi biaceihnak khuakhannak lungput a si cang caah hi rian hi cu chat chairman rian hi pehzul in ka ṭuan kho ti lai lo timi kha kei zong nih ruahnak ka nei. Le maka kha makha biachahnak te kha zanak before ah khan ca chiah ding an ti ve. Le caan ṭial caan ṭial tikah minthu tiah daruan nih inn lak kai chawhnak ah ka fial. Inn lak kai chawhnak ah ka fial le a ka thu la lo ka tiah ka leh. A van ka dawi ṭhan le ka lennak inn ka pha kan na thu la maw ka ti ka thu la lo tiah ka rak ti. Le ka kan kei zong makhan ni kan cun a hi cu Khrihfabu nih an rak duhmi hi cu atu ah a hlan in rak chim hmasatmi ah khan zingkhan ka kalnak motor lam bi te tel hi cu rak kan ruah ko law an rak timi hi tiang hi cu kei zong nih hin hi tiang i an lungtlin ahcun kei zong ka rak awm ve ko tin ka rak ruah. Asinain atu ahcun pakhat le pakhat i ngiarnak le hnahchuahnak innsa hrim hna hlah seh kan biakinn ṭhatnak a lang la lo hei ti bantuk lungput nei in mi pakhat kum 40 reng lo an um cianak hmun le hma kha chuh le pawnchuah kha pawnchuahnak thinlung put khan bia an chim tikah kei zong ka rian hin pehzul in ka ṭuan kho lai lo kai din lai ca ka chiah lai tiah kei zong sungphetchet ka chiahmi si. Lema cu kai ruah cuahmah lio ahcun meeting voi hnih an tuah i meeting voi hnih ka absent makha lio ah khan makha tikah April thla ni hnih May April ni riat ti meeting kan tuah hnu May thla ni hnih ah ca he an ka pek si le keimah zong nih rian hi pehzulh awk a ṭha lo hi bantuk Khrihfabu Pathian a biami kan, kan si kan ti Khrihfabu pakhat nih mi pumpak cungah thil ṭhalo ruahnak ṭhalo lungput a hung chuah tikah hi rian hi cu ṭuan awk a ṭha lo tiin keimah zong kai din lai ka timi lungput te kha anmah zong nih caan rak ka pe i kai dinnak si timi te kha van langhter ka duhmi si. Le hnu deuh ah a herh si le caan zong kan neih si le kan van pe ṭhan te la le kha vial khan van si phot si law. Siseh khakha keimah ka van i dinh meithlan in hi ka van i dinh khan vice chairman keimah ka bawmtu kha taksa dam lonak ruangah khan ai tel kho ve ti lo sizung hmunhma khan um tikah direct in chat chairman kha an thim lo. Vice chairman tu kha an thim le vice chairman hi cu zong cu phungning ngaingai khin thimnak khi a um lo. Vice chairman an khan ahhin Pu Thla Peng hi vice chairman an khan i ka khan caan zeimawzat a van kalpi hnu ah vice chairman ka huam ti lo chat chairman i ka lu lawlaw ṭung lo ahcun tiah rak ti caah khan thla thum he chat chairman a rak ṭuan manh Pu Thla Peng he. Le thla thum te he chat chairman reng in a rak um. Le atu ah kei he 2024 Meithlan in hin kai din i tazacuainak tiang ah Khrihfabu lei hin ka rak um rih a voikhatnak Bawitlang he an i cuai tiang ah makha hnu kha cu Pu Hram Kung lei zong a um lo cucun Khrihfabu lei zong um lo in takhan keimah um khan ka um. Le caan zeimaw zat a van kal hnu ah khan Pu Hram Kung lei nih khan rak kan telpi ve an ti caah khan ka hei kalpi tawn hna. Le atu he makha kai phuah thlariat chat chairman khan kai din le thlariat kai din i a kungvui 2025 thimnak ah khan nominate ah an van ka tat ṭhan i 2025 ah Khrihfa upa khong chuak ṭhan i atu he chat treasurer ka ṭuan lio si. Atu tan ah Khrihfabu Baptist Khrihfabu ti hi zeimaw caan a hong chuak tawn nain tutan piatana ah hin cun Baptist Khrihfabu ti min put zong hi kan duh tuk lem lo. A ruang cu atu a ṭuan cuahmahmi nih hin Khrihfabu i hruainak phungning tein a kal cuahmahmi kan si tikah hi remṭhatnak zong hi Khrihfabu nih hruainak General EC a dotdot tein meeting biachahnak in remnak tuahmi si tikah pastor zong hi meeting ah ai tel pengmi si. Hi kan meeting biachahnak tu hi pastor nih duh lo riangmang in leng ah chuak in a leng minung olnak cun a leng minung hi ai sawm hna in thil a tuahmi si caah Khrihfabu ai an aw lo ti hi kan chim ngam bakmi si. Siseh kai lawm. I kei ka min hi Mawng Min U a si. I ka rianṭuanmi hi ram ṭhat lio ahcun sianginn ah cazi ka rak ṭuan i atu te ahcun CDM kan lak caah khua ah kan rak kir. Tuan deuh ahcun Halkha ṭhah hnih ah khin cazin ka rak ṭuan i CDM kan lai i kum 2021 in kan semnak Lungler khua ah kan rak kir timi te kha tawite in zut bantukin chimta ka van duhmi si. I atutan kan buaimi kong he ai pehtlai si loin Khrihfabu kong kan theih tawk te tawm.